lamsogo buagrani pandal mariyo pandal lamsogo buagrani pandal mariyo pandal lamsogo buagrani ke diploma ke YTF ke belai hambai ti sarika ham jottono nong media person ogo te haste nei jottol purok nong medium bising ti nai tong jottono belai hambai singtini sigai bai disciplines sini service asram mare be khobja sini jagao tini kaisa joining program abun logite sini kanal pade bis to gam thulaka tini jagao sini bubagrani thanchani lamano hamjagoi broto mane ang to bormo saga ko namte he join ten khalang ya almost to bubagrana hambe to mane sini regional party sini ancholik party boro hambe to he bo te phono sini mama sawo je na haya mama sing join khaino sing bubagrani sing khaina hinai bo phaikai tini boro sini bubagrani thanchan mane hamjagoi boro tini 13 family ajagao prai 63 putar phai sumai sini thanchan maribo se bubagrani je thinangi je last fight je sini keta tipalen osobo bodo suno logiri nai hinai sing jottono palkai hon dakai tabu sini sigere bari bisini ngai sing bubagrani thanchan lamuwa samung khalai jottono palkai gang bongno kulano khabai khoi malam sogo sini bubagrani thanchan mari phang bagai belai ke hambai mama mon sogo nin nonate nin tim rong belai ke hambai kai tini bubagrani thanchano hambai goi tungtini tibra mo tani manana Boba hai nahar mungrok 1 second nar kini phaimana naharman to iko geta tibrale no nahar mung tini nar bo party yakari phaimani tumkai IPF tini IPF teo kono bhai samungrok norok je 4.5 বছর চলি tong kono kaham rok nong yang ni development rok bor busuk jati ko sobika kaham ni phaim development to khaimalia no tung nukum abrong no wan thuyak no tung bubagrani thanchao phaiga horok busuk no tei phaigane tung jero family phaiga darat nungthai anbung bai chandi debna